Суададжы та ныртӕккӕ кусынц киноныв «Дедушка Сырдон-ыл». Йӕ режиссер у Олеся Тишина, Цӕгат Ирыстонӕй рацӕугӕ чызг. Ныридӕгӕн систа бирӕ кинонывтӕ. Бирӕтӕн дзы аргъ скодтой алыхуызон кинофестивальты. Нӕ республикӕйы та йӕ къухы бафтыд кинойы скъола байгом кӕнын. Архайы сабиты курдиӕттӕ раргом кӕныныл. Скъолайы ахуыргӕнинӕгтӕ сты йӕ кинонывы хъайтартӕ. Куыд цӕуы се сфӕлдыстадон куыст, уый фенынмӕ дӕр арӕзт нӕ уацхӕссӕг Хуасдзауты Алинӕ. Цӕимӕ рыздӕхт, уый уын ӕвдисӕм. Сфӕлдыстадон куыст йӕ тӕмӕны бацыд. Ӕрыгон актертӕй алчидӕр архайы йӕ сурӕт ирддӕрӕй равдисыныл. Лӕмбынӕг хъусынц режиссеры амынддзинӕдтӕм. Кусынц киноныв «Дедушка Сырдоныл». Олеся Тишина кинонывы режиссер куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕм этникон киноныв сисыны хъуыды рагӕй фӕзынд. Я документалист, я по большей части снимаю документалист. Ӕз арӕхдӕр документалон кинонывтыл фӕкусын, фӕлӕ мӕ ацы хатт бафӕндыдис комеди сисын. Мӕхӕдӕг дӕр Цӕгат Ирыстонӕй дӕн. Хӕрзӕрӕджы фӕстӕмӕ куы сыздӕхтӕн ардӕм, уӕд, хъыгагӕн, бафиппайдтон, сывӕллӕттӕ ӕппындӕр ирон этникӕйы тыххӕй кӕй ницы зонынц, уый. Ӕз та нӕ культурӕ афтӕ бирӕ уарзын, афтӕ сӕрыстыр дзы дӕн, мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй йӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр зоной. Сюжетмӕ гӕсгӕ фӕсивӕд сфӕнд кодтой пиковая дама кӕй хонынц, уымӕ фӕдзурын. Зӕронд Бибо уый куы базыдта, уӕд смӕсты ис. Уымӕн ӕмӕ ирон этносы дӕр бирӕ цымыдисаг хъайтартӕ ис, афтӕмӕй сфӕнд кодта сабитӕй хъазӕн хъул саразын. Бибойы роль хъазы Эдуард Элбакян, уыимӕ ма Сырдоны сурӕт дӕр ӕвдисы. Фӕрсӕй йӕм куы бакӕсай, уӕд раст цыма дӕ цуры Сырдон лӕууы, адӕймагмӕ афтӕ кӕсы. Ахӕм хуызы Эдуард йӕхи фыццаг хатт фӕлвары. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй йын сӕйраг роль хъазын тынг бӕрнон куыст у. Я играю Налат Бибойы роль мын бабар кодтой. Мӕ сурӕтыл тынг зӕрдиагӕй кусын. Кӕд фыццаг хатт хъазын, уӕддӕр мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Сабитӕй ахынджылӕг кодтон, цӕмӕй сӕ ирон адӕмы хатты миниуджытӕм сцымыдис кӕнон. Пиковая дама, зӕгъгӕ, уый бӕсты сӕ Сырдомӕ фӕсидын кодтон. Ӕрыгон фӕсивӕдимӕ кӕд кусын, уӕддӕр кӕрӕдзийы тынг хорз ӕмбарӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм, нӕ куыстӕн нын стыр аргъ кӕй скӕндзысты, ууыл. Сфӕлдыстадон къорд кусы ӕрвылбон. Се ппӕт дӕр сты Олеся нӕ республикӕйы цы кинойы скъола байгом кодта, уый ахуыргӕнинӕгтӕ. Кинонывыл кусгӕ ирдӕй ӕвдисынц нырыккон фӕсивӕдӕн ахсджиагдӕр цы у, уый. Бирӕтӕ дзы кинонывы фыццаг хатт хъазынц. Впечатление очень хорошее. Ацы кинонывыл кусын нӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы, нӕ фӕлтӕрддзинад дӕр уӕрӕхдӕр кӕны, стӕй Суададжы фыццаг хатт стӕм, ӕмӕ нын уый дӕр уӕлдай ӕхсызгон у. Фыццаг рӕстӕг тынг тыхстӕн, мӕ сурӕт куыд рауайдзӕн, ууыл. Ныр мын фенцондӕр. Августы кӕрон киноныв равдисдзысты нӕ республикӕйы, стӕй уый фӕстӕ Мӕскуыйы. Олеся куыд зӕгъы, афтӕмӕй йӕ фӕнд кӕнынц кинофестивальмӕ дӕр аласын. Ӕмбӕлгӕ аргъ кӕй скӕндзысты сӕ куыстӕн, уый сӕ уырны. Хуасдзауты Алинӕ, Тъехтайы Венго, ахӕм хабӕрттӕ.